Hello, welcome back to Zogam CP channel. Tuni nikho hi ipi hin bol diu tam tile, ghost hunting na. Gam kisei gimnei mong mong vating khat na. Vacha tung khat, la sei tam te na. Ukeng nete toh gal ihin nei uva. Ukeng nete, ahin changa jong hiche lai vagom a hi. Vagom neo khat hi ina tha nau mun chu ana hin. Hiche lai mun chu koima ache thei poi ti ahin, ache che jong chu koimacha, nomin in kile poi hilou le ipi ti ding ham khat na. Hepna gineina khat ipi ham khat hu ham ahilou le, git ham na, git ham ahilou le ipi ham khat in kilahna khat anei jin mihem chu kicha lungdong tah in aum e ti jin tun kha kei jong kigo tim chen a toh song hi ni lang kana kichoi a kana kiche kana kigo hin guys. Viewers ho ding le subscriber ho, family ho ding gel jal a, kei jong genthei thu a tujan khat na kache hin ipi hile, video chu ana ve pan ta kati. Hung che jing utin. Hello, golte ho, hiche lai kong hi ana gimnei mong mong ana tiu hin, mi, galhang ho na, nam sepai galhang ho chun hiche kum lai vagom hi neo khat ahin, aginei lheh jeng bouve. Ipi hile, ana ve phot ute kei jong. Amaho hi, chulou le, sulunghang a che kahi pon. Tua hi eiho viewers ho, family ho het dinga kahin sei masat hin, tuni lha ghost hunting hin bol nauva. Amun ho hon ave le le phot utin. Nasa mong mong jeng vang ahi ve. Ijat jat vang a um mong mong. Kei hi itia kana che kha lou. Ghost hunting jong kana bol kha lou hin tun lha hi am first time hung kahung bol na hin. Hijeh chun mi che louna, mi bol kha louna. Hiche hile amun hi, Radeilo kiti hin. ML ho gam ahi, tua kache na hi na. ML ho gam a, Ukeng nete gam a kaga che hin. Ukeng ne ho gam a kaga che a, hiche keima hin, thipchetna hi. Amaho che ngam louna mun jong ana hi in. Amaho hin jong eikichatpiu ahin, tengle eimi sa ho jong ana che go uva ghost hunting ho ana che ngam lounau mun chu ana hi. Ipi hile agimnei mama jong ana ve ute. Thil git jong ipi kilah nei tam. Tuni lha Radeilo te nangho, nagimnei mama ve ti kana jauvin, keima hin. Tengle nangho hin na um u ham, na um lou ham ti. Nakiphun nau hetchet nom, na um u hijongle. Henge kiphunna khat, thil khat, neo khat hijongle neihin hetsah diu kanom in, hijeh a chu tuni lha hi, hiche hi, keima hin, hunting bol a chu kahung ahin. Agim katen. Agimnei thuve, nasa thuve. Vatung hong chu. Wow. Tahi vagom um le vang thu chep chep lah ve jeng ute guys. He kaden. Guys, vagom hi jong ve uvo, tui hi kichep chep jeng a, tui vang lai hin achim poi na. Achim poi kati le, ani deh tu in a vagom ho che dan jong hi. Thil thing ga them jong ana pul in. Ijat jat vang um jeng bouve. Tui keh dan ho ngah ve sau sau te. Hung kilang lap lap hi tabang jeng bouve. Radeilo te nangho hi, koma he. Keima hi boina sema hung kahi pon. Tengle nangho koma kihatsah a hung jong kahi poi na. Ipi hile, na um, na um lou ti het nomna jal a chu kei hi tuni lha hi, hiche lai mun hi seigit nei na. Akhang akhang ana gimnei mama ana hi ti chu kihet jin. Itobanga git neipeh thei uvem, tengle, ole nui lam hitam, ole hilou ka lam hitam, thil nanghon thil ijakai nabol thei thei sun uva neihin kilahpeh diu chu het nomna jal a tuni lha hi hiche lai vagom Radeilo vadung hi, Radeilo vadung kiti hin hiche lai hi. Keiho Assam gam ahin, Radeilo, Zemi ho gam ahi, oh, Zemi na, Radeilo Ukeng ne ho gam ahi. Ti chu naga het diu jong kadei in. Sopi u le nao te ho, loi le pai te ho. Genthei tah hiche ho hung kibol ji ho hi, ana ve u hitin. Lungset in koi tabang sopi u le nao te ho, hiche YouTube channel ho jong hi. support dinga lom, tia nagel uva genthei thu a bonja, nuja, thim nuja, hitabanga gakivah thei le, nanghon jong nalungset, nangailut nau jal in, banjal hung lhau nang, neihin support cheh diuvin jong neihin hung tauve. Radeilo te, kicha sasa hi kei jong kache chu ahi thou e. Ipi jongle amahon jong ima eilo dih lou diu jong kakihet thou nai. Ajeh chu, eihin lo louna diuva keiman kana sei masat ahitan. Tua Radeilo te, nangho vadunga hi naum nau ti nagimnei nau thu chu kana he un. Ahinle la naum mong mong uve ti sabut photchetna ti pa chu kana het lou jeh a tuni lha ahi. Hiche chu hung kingai, hung kibol ahi. Witness tabang na thil het nomna jal a hung kibol ahi o. Thingkung jong guys, agim nei lheh jeng bou ve, khao kijit jit ni jeng lai lou. Thi vang jong um kai tu thu nei. Kati. Hei. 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 Hui. Kati, kati, kati. Guys. Hei. Radeilo te na um u jongle, tuchun kiche, na um u hi ti chu kiche a, hile khatvei chu, khatvei lele hijongle, nahin vetsah kit temo lungset tah in. Radeilo te nangho hi. Pa. Thi. Tung mi. Guys, a um mong mong a vang hi, hilai don vang ho hile kilom tah, ka khona don tah vang ho. Hilai don tah chu hi dile kilom hilai ho na. Apai na don tah vang ho. Hiti dan ahin ipi hile, chi pe na ve te jong ti. Ahi hilou kiche chu ihon lou. Nei ho, Radeilo te. Nangma chu kahe lhih u vitan, ipi hile, na kiche ten khatvei, jou phat le neihin vetsah kit un lang, hiche lai hin keima hung che peh jing kating, eima vang kei vang neilo lou diu, keihon keiman jong nangho imacha lo dinga hung kahipoi, nangho suboi ding le, nangho vagom suboi ding le, nangho kigalpi a hung kahipon, nangho hi na um, na um lou kiche pa het nomna jal a hung kalsong kahi bou ve o. Hichu nanghon jong imacha neilo lou diu, na um nau pa, na mihi nau, na mijiu, na um uve. Mipi na suhlung lau u, akho neite Radeilo te, na suhling lau u, na suhkichat nau. Ating le, jat nam mi dang ho, na suhkichat jing nau pa thu chu kituh chun, nanghon jong na thilbol thei nau pa chu na um uve ti het jing na in, khatvei cha hijongle, thil git nei hitam, ilou le ipi langsang hitam a, nanghon jong nei kihetsah thei thei, neihin kihetsah diuvin jong kahin lhan kit e, kahin tem e. Ipi hile. Git long chu ana nasa cheh cheh jeng tan. Agim nei lheh jeng tapou ve. Lai chu le kilom e, git na chu. Ole hoi lai tan ta. Hoi lang mong chu tuni. Ole guys. Tija mong mong jeng e. Nasa cheh cheh jeng e guys. Ana ve teu ti pi hile. Radeilo te nangho, na um u mong mong hi a na kicheh uva hile, khatvei git hitam, ipi hitam khat na neihin vetsah thei diu ham. Git hijongle, kilahna na. Thil git nahung suh git nei thei u tam ahiloule, ipi hita jongle. Hei, hei, hei. Nupa Pathen, kajam mang di e. Ba, chapa. Ti jong kithing jeng e, chapa. Hei, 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 hei. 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 Hei, hei, hei. Nasa mong mong jeng e, um mong mong e. Ti vang kiche e tuni vang. Hiche jeh a vang mi jouse. Kei vang, hei, imacha vang neilo diuvin vang kasei pon, radio toh nanghon neihet them uva, nanghon na umnau pa chu photchenna. Eyewitness tabanga tuni nikho a hi, radio, vadung gimnei muna, kahung na a hi nanghon na um uve ti kahet di. Hei, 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 hei. No. Kiten mong mong e. Le, ipi le. Atui chun um mong mong ahi ti chun. Kicheh tah jeh chun. Guys, na tua chu. Na het ta chu na. Kiden ahi lai a. Sung hin lih hin, asung chu hoi hi diam. Sung hung lih chu hoi pen hi diam vang chu kihe thei tapon. Sung ha ipi ham vang hung kilih ahi na, joh a chu hin se u hin. Ipi hile. Kei jong. Tu hin. Khatvei ka leng tou phot inge ti. A umnau mun hi. Hoilai muna kona hin tau ham ti pa chu. Guys, ho le la, imacha la um hih beh jeng, lai la ga ti ding dong chun. Lai a kona vang ho hung khat hin, chi thing hi le kilom, chi thing hi hin na, guys. Tua hung kihotna chu chi pa thing hi ahi, pa ahi hung kihotna hi in, hiche chu hung kihotna hi in, anoi lang ho, ga phat ho ti. Ho le zoom lou ga bol jep u ti, guys. Um hih beh na, imacha chu ka vet ding a chun mu thei in um pon. Ipi hile. Radio lo te, na um jong ti chu khatvei hetchehna nei neisah tah jeh un, keihon jong ting le, viewers hon jong kahin he tauvin, tu hin, ipi hile, nanghon na um uva, tunung tuban le, koi tabang, Radio lo khosung mite hihen lang, kajat kanam mite hen lang, midang koi tabang jong. Guys, na jao vem thil kit chu. Nasa mong mong, gimnei mong mong jing e. Heta vang hi. Guys, um kit um sot le vang kate. Mi ni mi thum beh ni hung pi jing lou le vang kate kachang se a vang hi. Thunom mi hi guys, try chi hi poi e. Guys, hoi, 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 langsang git chu na jao vem. Hilai, lai, lai, git hile vang kilom e. Ipi hile. Agimnei in agimnei lheh jing bou ve, guys. Radio lo gam vadung mite vang hi aum mong mong ati kicheh tai. Ahi jongle, koimacha nasuboi lou diuvin, tepna kahin nei jin teng le kei jong nei suboi hun lang, kei jong nang suboi a hung kahi pouve. Nangho suboi a hung kahi pon, nangho na um na um lou he a hung kahi bouve. Hello, golte ho, tua chu hilai mun khu, jo a chu hin suhpoh ahin, eikilahpi nau chu hilai mun, tua kakhona pa hilai mun don khu le, tua kakhona point umna don chilai khu le, hilai teni ahin, chi chu, chi hung ve phot u te ho ipi le. Guys, na ve jing kati, tijat vang um thou ve guys. Amun jong aken in anom poi. Radio lo gam vang chu thunom hi poi. Ukeng ni ho umna kiti vang hi. Thunom vang hi poi. Ipi le gimnei tah nasatah a. Mipi jong chem jing jong nonsah thei lou va. Ahilou le thil git. Chem ano lou va hijongle lai a lampi ajot jong le agit nei na. Kholha git hilou le ham thil kivopoh git tabang ahilou le thing kihotpoh tabang a ho. Ahin bol ji teng le mihem hi koimacha um thei lou hi jeh in. Hilai chu ani dan hi. Hilai hi jo ang chun khatvei ikho tauvin. Imacha ana um pon. Kol ahin, kol ken jing lah ahin. Mihem umna chi vang ahipoi hilai lah hung guys, ipi le. Agam hung agil lheh jing tan. Thil git hung chu ga ngai leu hen. Hei ha. Radio lo gam sung mite nangho na um u ti jong chu. Nei kihetsah nau bana. Kihetchehna dingin git hitam, thingba hitam, ipi hijongle. kihetsahna neihin nei diuvin tepna kahin nei je. Request kahin bol uve. Na um u na um lou u ti pa chu hetnomna a tuni lha ahi, hung kahin hijeh chun nanghon jong, na um leu, na um lou leu ipi hile, khatvei henlang ijat vei hijongle nabol thei leu neihin kilahpeh thei diu ham. Thunom vang hipoi guys. Hei. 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 Hoilang ta. Akit chun jao vem guys. Hei. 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 Guys. Um la um hih beh jing. Guys, hoilang. Hei. Oh, guys, oh, um mong mong in najao vem guys. Naja mong mong vem, kei vang kaja mong mong tai tu vang chun. Hey guys, kaja mong mong tai tu vang chun. Najao vem. Hey, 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 hey. Hey, hiti behseh vang chun nei bol hih vo, ready lou te. Lungset ten hiti behseh vang chun bol hih vo, nei kihetsah leu hi jing e. Henu, ka lha van ka leng mang jing e. Ana kal man tai. Thing jong sa kihot den jing e. Na, hey, hey, hey. Kit chun nasa mong mong jing in a. Hiche tapi hi ba, henu. Koi ba um thei ding ham na. Hey, hey, hey. Henu langa chu. He, he. Guys, nasa mong mong. Try vang nabol ta hih vo, koi tabang. Hiche kanung hung jui ding ana mu a video. Hey, video na ve ana um jongle, nabol hih beh jeng. Hey, hey, hey. Hey, hey. Henu. Guys, kite mong mong jing e. He. Amihem la. He, guys. Ready lou te. Thilha vang na um uve na. Kiche tai. Ahinle la nangho na um u chu kahe chen tauvin. Nanghon jong, nei suboi ta hun lang tunung tuban le. Koi tabang hiche, na vadung uva, ready lou vadunga, chemnol a hung hitale, thingpo hitale, nute chapang henlang, nupi nungah gollhang koi tabang tehse hijongle, tunung tuban lungset tah in hin suboi lou diuvin tepna jong kanei uve, nei kihetsah u chu kakipah un, na um mong mong uve ti kichehna, kichehna, sabut chu photchetna, neipeh jiuvin, kakipah uve, tinga hile. Viewers hon jong, ngaisangna neitah in neina vetpi un lang, abana thil um chu kicheh mong mong tan, hiche tabang lunglen tah kenga torch jong tuni lha ahi, ni lang jen hi kichoi a, kalsong kahin, khat le le jong kasun lou ahin, hijeh a chu, pontho tah a hung kibol ahin, chu ready lou gamsung hi ana kisei gim thang mama jing ahi, ML te hi chukom laiya hi igam, eiho, nam mite toh ikigitnau khat ana hin, hilai vagom hi kithatona vagom khat ana gimnei ahi. Agimnei dan hi, chijeh a chu chilai a hi koimacha hi mo che lou ahi, che thei lou ahi, ti pa hijeh a chu tuni lha ahi. Sabut thil mipi ache jousen jong, tijat pum le mi 10, mi 20 cheng bou hita hi kijot uva che ahiuvin, hijeh a chu tuni lha ahi, keima hin aum um lou. Kichehna chu hetnomna jal a chu na um u hi ahile hiche hi nge, aum mong mong uva ti hetna a chu amaho koma ahilou le ham thil, thum thei ahi jongle tunung tuban le isuhboi lou na diuva hitabanga chu. Hiche hi hunting hi kakibol ahi. O, ipi hile. Ole, guys, tua hi kadalhah jeng ni batam, ole, thil git an ipi hile, ready lou te nanghon jong, na um, na um lou ti chu, kei jong, che ding jong kagel thim tan, na um u vang chu kiche tai, hijongle, khatvei, ipi hijongle, na um u chu kiche mong mong a thil hi ahile, chomkhat hin ngah ta ding kating, jou teng thil git ipi ham. Nahin suhpoh thei thei hung suhpoh un lang, ating le thingdo, thingna ho nahin hopoh thei um ahi jongle, hin hotpoh phot un lang, na ve u ti, chomkhat ga kingah phot hen. Phat chomkhat ga ngah phot u ti. Ai na ve u. Agam him him hi aginei lheh jing bou ve. Try chi vang hi poi a, lampi jong kol lah a kikal ahi. Thunom hi poi e. Koi tabang. He ha. An ting vang ha. Try chi hi pui. An mo try da jeng u te. Hei ha. A gim ni. Hei. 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 Hey guys, na jao vem git chu. Na jao vem guys. Na jao mong mong vem ka jai ki vang. Hei. Hei. Hui, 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 hui lang sang, la, lang. Hei. I te hai. Nu. Hla lang van kal la la jeng te, tu vang chun bil long pa la la jeng te, guys. Hichi hi chu, guys. Tua hilai pa hi chu hung kiho thing na chu. Kihot na chu. Ve u te kichen te. Chi hi phung noi hin, chi phung hin. Chi hung ho hin. Na ve le chun chi thing hi. Ahin ho hin. Na mu uvem guys, kichi te na ve u te. Sabut kichi dan chu thil a um mong mong ready lou te vang hi. Nasa mong mong jing hi hat mong mong vai vang hi ve. Guys, thinum vang hi pui e. A kam jong a gil in a gim nei lheh jing bou ve chu tapi hi ba. Henu, tapi ba mi tampi na lhep doh uva. Tunung tuban le vang, nangho, mi jong na sukichat ahi uvin lang, na um u na kihetsah jong leu, hintin hung lhem chavai hih un tin ka hung tao ve. Ready lou te. Guys, ka lungdon na khat chu chi hi a na. Hichi pa thing, chi pa point hi chi pa hi a. Ahin suhpu chu. Chi tua ka kho pa hi chi. Ka ma le le a. Ka ma le le a hin pu a lo jing hin chu video chu hoi ta nin vet le nin mu diu. Ka lungdong mong mong kichat dan an chu ka len mang di chet hi. Chi, chi, hei, hoi, hoi. Hei, guys, na mu chu na kichi chu na. Kei jong ka leng thu di chet jing e. Chi hi, chi, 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 chi. Chi, chi, chi. Lai don hin, guys. Pi le. Hin, no. Hin, hin, no, pa. Te, mo, mo, kichat, mo, mo. Mo nai chi behseh vang. Ha, um, kiti vang kichi mong mong jing e. Loi te ho. A gam him him jong la veng te loi te ho. Hei ha. Hei ha, gil mo mo. Um ham, um lou ham. Hole. Tuni a radio lo vadung gimnei, ina che nauva, thil ho chu ina hesoh tauvin. Tua hin, a last na hin, jan jong ana sot tan, ana sot mama jeng tan, hilai hi kiphonna kicheh tah chu ahin ahitan, ka kom don ahin, khatvei radio lo te, kiphonna nei hin neipeh thei kit diu ham, na nei thei lou jong leu, kei jong tun lhah dinga, ka dalhah diu ka che ding hitan. Ipi le, khonung khoma le ka nung jong nahin jui thei lou diu, nangho henga kahin hetsah nom chu hile, hoi kum chan che jong le ka nung nahin jui lou diu, tin le tunung tuban le, koimacha, hiche kom lai vagom sung hi hen lang, na area sung hi jong le, thingpoh a hung hen lang, nachang lah a hung hi jong le, nahin suboi lou diuvin jong kahin lhan e. Ipi hile chomkhat guys, na ngah u te, hung kiphon uvem, kiphon uvem. Na kiphon thei le, hung kiphon un lang, na kiphon thei lou diuva, nei dalhah u, nei otdoh hita jong le, kei jong tuni lhah dingin hichan chun, ngamai tange. Chomkhat ga ngah ti diu ti o, guys. Phone a vang chu. Ti bang vang chun lhahna ga kisim ni vang chun na. Um lou ta le vang kilom e guys. Tu chun a git vang kija tapoi. Hoi lang lang hin. A gam him him hi gam khoh gam gil mong mong hi. Hitabang gam a. Hei ha, tuni lhah vang ka lha jong van na kal lah lah jeng ka dil jong pal jeng e tua hi. Ka dil jong hi a hum den jeng ta ka ti jong hum suh jeng hi guys. Koi tabang jong le gan ban vang ha bol ding na lunggel hi be jeng u. A bol ho jouse jong ka pachat na ni jeng ve la sa ha mong mong jeng e. Ole, Ready lou te, nanghon jong kasei nei ngaipeh jiuvin, kakipah uve. Tengle, nanghon jong, hiche ghost hunter nangho umna, hechena hung kahin, na um na umlou ti pa, gimnei tah a nakisei vadung, ready lou ga vadung sunga mipi jong, mihem jong, koimacha chemnol theilou, lha theilou tabanga nana koinau chu. Akichehna pa sabut henoma tujan a hi, hung kahin nanghon jong nei kihetsah un, atengle nanghon jong, kakhonung, katu a hi keiman nangho kadalhah diu hitan, nanghon jong keiman neidalhah uvin lang, kinungmu kit lou ding le, tichun, keiman jong kahin vailhah uve. Imacha vang keiman jong nangho lo pong kating, nanghon jong imacha neilo lou jiu jong kipa ume. Tengle. Tun lhah dingin, hichan a ding chun, i video sem a chu, ana ngamai tau hite. Ghost hunting bol a chu. Thil chu akiche e ti chu imu tah jiuvin na. Hello guys. Ala kipa ume. Hiche ghost hunting genthei tah kahin bolna, eina view peh ho, ana ve ho le, family members ho hin, bonchauva chunga kipa thu kahin seiyin, abana nanghon jong support neihin bolpeh nau chunga, neihin support jing diuvin jong tepna kahin nei je. Hin support be ding ho chunga jong kipa thu kahin sei je. Hichan chu tuni lhah dinga i ghost hunting bol tante. Ready lou te, ready lou te, nabon u nangho jong, kasei tah bangin, kakhonung kakholhah ho, nanghon jong neijui theilou diu, keiman jong nangho kajui theilou ding, ikijui to theilou diu, na umnau mun kahet chet pa chu, het chet nom jeh a hung kahin, neihet chet sah tah jiuvin, hichan a chun tuni lhah ding video chu nachai taute.